Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah thuhilhna koici nei ding eite hong zasak ahi hi. Thuhilhna koici bawl ding, thuhilhna koici nei ding ci Topa Jesu in ah hong gen tak ciangin ah i phawk masak ding pen mihing pen khialhna a nei lo kuamah om lo, a khial lo kuamah om lo. Tua i phawk masak ding kisam hi. En ah khialhna i cih pen nam nih in a kikhen thei a, a khial mawkmawk theih loh mana a khial ahih leh tua pen kimaisak thei, kitelsiam thei hi. En ah a nihna ahih leh kuamah thu dong nuam lo, bangmah la thei lo, ei anga ei ut banga gamta, tua banga a khialte ahih leh pen mihai in ah kiciamteh hi. Mihai in ah kingaihsun hi. Tua ahih manin tua dan a mihaite, tua banga lungsim khauhte, tua banga a khialte pen hilh kul, a man lamah lak kul, a man lamah a pai nading un ah hilh kul hi ci. Tua ahih manin tuni nang le kei i khialhnate en kik a, kei pen ka khialhnate sungah theih loh mana a khial kha ka hi hiam? Ahih kei leh thu kan nuam lo, kuamah thu dong nuam lo, bangmah la thei lo, ei ut banga a haitat, tua banga khialhna a nei, khialhna a bawl ka hi hiam? Hihte gel lakah kei kua ka hiam cih tuni in ah ki-en kik a, khatpeuh in ah hong hilh ding a kisam, mi khatpeuh in ah hong hilh a hong pattah ding a kisam ka hi hiam cih tuni in ah i phawk ding ka deih masa hi. Tua khit ciangin ah a khialte, a man lote, khialhna sunga omte pen tuni a Topa Jesu in ah hih bangin ah thu na hilh un, hih bangin ah na pantah un, hih bangin ah na panpih un ci-in ah hong lamlak ahi hi. Tua ahih manin ah thuhilhhuai lakah kei ka pha hiam? Thuhilh ding lakah kei ka kihel hiam? Thuhilhna tawh kisai ngaih loh a phamawh mi khat ka hi lai hiam? Tuni in ah ei le ei kisittel a, hong kigente, deihsakna tawh hong kigente, thuman thutak bulphuh hong kigente, mailam kalsuan ding nuntaknate a picin nading deihna tawh hong kihilh hong kigente pen i bil hong a, i lungsim kongkhak hong a, i ngaih ding, i zak ding, i san ding tuni in ah Topa Jesu in ah hong phawksak ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in eite khat ciat dinmun tawh kizui a, kei pen kuamah la thu dong nuam lo, bangmah la thei lo, kei ut banga a gamta ka hihna panin ah pilvang taka a nungta thei, pilvang taka a kalsuan thei, pilvang taka khuadak thei a, nung le ma en thei-in thu ngaihsun a, i dinmun tawh kituak a, a kampau thei, a gamta theite hi nangin ah tuni in ah eite in Kha Siangtho Pasian lamlahna kisam hi hang. Kha Siangtho Pasian i hehpihna thupha nam sagihte kisam hi hang. Tuni biakpiakna sungah ngen kawmin deihsakna tawh hong kigennate, deihsakna tawh hong kihilhnate a sang thei, lungsim pha nei a, a sang zo dinmun i hih zawh nangin ah tuni in ah eite in Topa Jesu tungtawnin thuhilhna a za, thapiakna a za, lamlahna a ngah hi hang cih tuni in ah hih biakpiakna sungah a thakin phawk kik a, ei a ding ahi zongin, kim le pam a ding ahi zongin ah thungetsak tak tampi takte a dingin ah thu ngen khawm ni, hehpihna thuphate sang khawm ni.